Den Haaptdénge vum Haflinger ass emol déi wäiss Mähn an déi Foxfaarf. Ech mengen, wann Der kuckt, do si wonnerbar wäiss Mähnen, hell Féchs, dat ass am Prinzip dat, wou all Mënsch den Haflinger erëmerkennt. An dann déi Saache vum Interieur, de Charakter, déi kënnt nach derbäi. Dat ass einfach en optimalen, en ideaalt Päerd fir all Mënsch. Kann een se am Reiden asetzen, am Kutschfueren, am Voltigéieren. Se gi ganz vill an der therapeutescher Therapie agesat bei Leit, déi eng Behënnerung hunn, well et einfach e Päerd ass mat engem rouege, coole Charakter a sinn einfach geloossen. Kann een och mam Päerd schaffen, mee et ass een natierlech e bëssen ageschränkt, well se vun der Statur net grad esou kräfteg sinn. Mee den Haflinger gëtt och deelweis am Sport agesat. Et sinn der vereenzelt, déi ganz héich am Sport ginn. Mir sinn haaptsächlech awer geduet fir am Fräizäitberäich ze bleiwen. Mir hunn och nach dës Joer ee Fillen, mee meng Leidenschaft ass momentan méi Kutsch fueren, well ech einfach wëll den Haflinger dobaussen, de modernen Haflinger dobausse presentéieren. Well den Haflinger ass net méi wéi fréier war, kleng a breet a schwéier, en ass e bësse lo méi grouss, en ass méi elegant, en ass méi op Sport a Fräizäit och elo geziilt. Ech géif iech dann alleguer häerzlech invitéieren op d'Foire Agricole ze kommen vum éischte bis den drëtte Juli. Kommt äis besichen, kommt kucken wéi schéin den Hafling ass, wat een alles ka mam Päerd maachen a mir wäre frou wann der äis gift dann och weiderhin als Fan vum Haflinger ënnerstëtzen.